voyagé ensemble. Je suis allé avec Fred en Afrique, en Israël, en France, en Angleterre, plusieurs places aux États-Unis. C'est des gens qui transportent la présence de Dieu. C'est un cadeau que le Seigneur nous fait qui vient nous voir. Je vais lui laisser la place. Quelque chose sur leur cœur. Je vais le mettre direct pour vous. Non, c'est pas ce they try to avoid the pillar. Il ne peut pas être vu. He's trying to hide. C'est là les lampes que tu sais. Ouais, tu vas m'entendre, moi, tu verras pas. OK. Which one of you wants to share? I'm going to share something. Let's see if there's some. Puis elle me dit, on va voir si ton sermon est meilleur que le mien, parce que les premières fois que je les ai traduits, j'ai dit, je traduis pas ce que tu dis, j'ai mon propre sermon. C'est la first time I've translated. Don't worry, I have my own message. Ça, c'est Donna Hoover, de Owego, New York. My husband, Fred. I'd like to share with you tonight and just talk from my heart to you. Je veux vous parler ce soir à partir de mon cœur. I would like to share what the Lord has shown me that He's about ready to do. Je veux vous parler de ce que le Seigneur m'a montré que sur ce qu'il est sur le point de faire. I think we're all interested in what's going to happen in the future. On est tous à cette place-là concernant qu'est-ce qui va arriver dans le futur. Do you want to know that? Est-ce que vous voulez le savoir? Yes. Yes. Yeah. So I want to share with you what the Lord has shown me. Je vais vous partager ce que Dieu m'a montré. I think that we as the body of Christ have just been in a desert, a season of barrenness. Nous, comme corps de Christ, comme Église, on a été depuis plusieurs années dans une saison où est-ce qu'on n'a pas porté de fruits, comme si on était dans un désert. Can you relate to that? Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Yes. And in the last couple of years, I think we all feel something, but yet we don't see anything happening. Dans les dernières années, peut-être 3-4 ans, on sent qu'il y a quelque chose qui est là, qui bouille en dessous de la surface, mais on ne le voit pas parfaitement. So, at the end of June, I had a vision À la fin de juin, j'ai eu une vision where I saw the cross of Jesus Christ coming out of the ground. J'ai vu la croix de Jésus qui sortait de la terre. It had been buried underground. C'est comme si ça avait été enterré et mis sous terre. And I saw it rise up into the air. Je l'ai vu s'élever dans les airs. And then laid over like an airplane would be. La croix était comme sur le long, comme si c'était un avion. And it started to glide. Puis là, elle a commencé à voler. And instead of making a shadow, Et au lieu que la croix faisait un ombre par terre, it was reflecting heaven on earth. le reflet qui était transmis sur la terre, c'était le ciel qui se reflétait sur la terre. And there was no shadow underneath the cross. Il n'y avait pas d'ombre sous la croix. And I heard the Lord say, Et j'ai entendu le Seigneur dire, once again my people will take up their cross and follow me. encore une fois, mon peuple va se lever, il va prendre sa croix, ils vont me suivre. And they will be called the crossbreed. Ils vont être appelés une race croisée. Okay, good enough. Yeah. I'll explain more as you go. Okay. Je vais peut-être avoir à réexpliquer ce mot-là, c'est dur à traduire. And then he said, and I will feed them with cross-fertilization. Je vais les nourrir avec une fertilisation croisée.
and they will go across the world in cross currents. Ils vont aller au travers le monde dans des différents courants. There will be a people that will walk the crosswalk. C'est des gens qui vont marcher à partir de la croix, ou la marche de la croix. When was the last time any of you heard somebody speak about the cross of Jesus Christ? Quand est-ce que la dernière fois vous avez entendu parler de la croix de Jésus-Christ? It's been years. Ça fait des années qu'on n'entend pas. In churches, we hear people talk about a lot of things. Dans l'Église, on entend les gens parler de toutes sortes de choses. You hear how God's going to bless you, Là, on entend dire à quel point Dieu veut te bénir, how great you are. à quel point que tu es une bonne personne. But God's going to change that. Dieu est sur le point de changer ça. And our focus is going to be once more on the cross. Et notre focus va retourner encore une fois vers la croix. No longer on me. Ça va arrêter d'être tourné vers nous, No longer on you. non plus envers vous, No longer on the church. non plus vers l'Église, It will be on him. mais ça va être sur lui, sur le Seigneur. So he started to speak about this divine visitation that he's about ready to appear. Il a commencé à parler sur cette visitation divine qui est sur le point de venir vers nous. You know, when God shows up, Quand le Seigneur se révèle, things happen. il y a des choses qui se passent. Okay? Am I right? Oui. Have you ever been in a place where God showed up? Avez-vous déjà été à une place où est-ce que Dieu vient et se révèle? Years ago, back in the 1970s, Dans les années 70, yeah. okay, Fred and I were in a church that God showed up. On était dans une église, moi et mon mari Fred, où est-ce que Dieu est venu et s'est révélé. Enough people couldn't get in the church. Il n'y avait pas assez de gens il n'y avait pas assez de place pour tout le monde qui voulait rentrer dans l'église. They would actually, the church would be packed with people, and people would stand outside. We'd have to open the windows so they could hear. Il y avait tellement de monde que l'église était pleine, puis là, il ouvrait les fenêtres, puis il y avait du monde dehors autour de la bâtisse. When the preacher preached, he could have said peanut butter. Celui qui prêchait, même s'il aurait dit beurre de pinot, And people would have got born again. les gens étaient sauvés. We had people, when the preacher would preach, would stand up and say, I don't know what you have, but I want it. Les gens se levaient en plein milieu d'un sermon puis disaient, je ne sais pas ce que tu as, toi, mais je le veux, ça. Yeah. We even had one woman one time stand up and said, I went to a fortune teller and she told me I'd go to a place that would tell me about God. Une femme qui s'est levée, elle dit, je suis allée voir une tireuse de cartes, puis elle m'a dit que j'irais à une place où quelqu'un me parlerait de Dieu. That's because God showed up. À ce moment-là, c'est parce que Dieu se révélait. Ouais. Amen. When God shows up, several things happen. Quand Dieu vient et se révèle, il y a différentes choses qui arrivent. First, you'll start to see salvations. Premièrement, vous allez voir des gens qui sont sauvés. You'll walk down the street and look at somebody and they'll look at you and say, I want what you have. Vous allez vous promener sur la rue, puis il y a des gens qui vont vous arrêter, puis ils vont dire, hey, moi, je veux ce que tu as. You see, because when God shows up, you can't hide him. Quand Dieu se révèle, on ne peut pas le cacher. He starts to shine through you. C'est comme si sa présence brille au travers de nous. I want that, Moi, je veux ça. you know? When God shows up, healings happen. Quand Dieu se révèle, il y a des guérisons qui arrivent. Miracles Il y happen. a des miracles qui arrivent. In our church, in the last week, we've had 2 miracles, or 3 miracles. Dans notre église, la dernière semaine, on a eu 3 miracles. My daughter-in-law had a disease called MIA. Ma bru a une maladie qui s'appelle MIA. What this is a disease of the lungs that's like tuberculosis, C'est une maladie des poumons, un peu comme la tuberculose. but it's not contagious. C'est pas contagieux. And they told her that she had to have the middle half of her lung removed because it was dead.
Ils ont dit qu'il fallait qu'il enlève une partie de son poumon parce que c'était mort. They did CAT scans and the lung was just black right there. Ils ont fait des scans, puis ils voyaient que le poumon à cet endroit-là, il était noir. And they said, for you to live a while longer, Et pour que tu puisses vivre un petit peu plus longtemps, il faut qu'on enlève cette partie-là. we went to prayer. On est allé prier. And on July 31st, she was supposed to have this operation. Le 31 juillet, elle était supposée avoir cette opération-là, But she didn't have peace. mais elle n'avait pas la paix. So she asked the doctor to do one more CAT scan. Elle a before the demandé au docteur, operation. fais donc un autre scan avant de m'opérer. Came the night before the operation, La nuit avant l'opération, and the doctor had never called her about her second CAT scan. le docteur ne l'a jamais rappelé concernant cette seconde radiographie. She said, I'm not going to the hospital to get ready for that surgery. He didn't talk to me. Là, elle dit, je ne vais pas me faire opérer, il ne m'a même pas appelé le docteur. So she called the doctor's nurse and said, I'm not coming in. Puis là, elle a appelé l'infirmière pour dire, je ne me rends pas à l'opération, il ne m'a même pas appelé. She says, I want to know what that CAT scan said. Là, elle dit, je veux savoir c'était quoi qu'il y avait sur la radiographie. He didn't call for 2 days. Le médecin n'a même pas appelé pendant 2 jours. You know why he didn't call for 2 days? Savez-vous pourquoi il n'a pas appelé? He's taking 2 CAT scans to all these other doctors saying, look at this. Il prenait les 2 radiographies, la première, la deuxième. Il faisait le tour de tous ses amis médecins pour dire, regarde ce qui se passe. One CAT scan shows a dead lung and the other CAT scan shows healthy lungs. Un des radiographies, c'était un poumon mort, puis l'autre qui était vivant. A total miracle. Un miracle complet. And on top of it, the doctor's Muslim. En plus, ce docteur-là, c'est un musulman. So he calls Wendy and he said, you've had divine intervention. Le médecin il a dit, tu as eu une intervention divine. And she starts to tell him about who? Puis là, elle a dit, c'était qui le divin qui l'avait Her touché? Lord, Jesus Le Christ. Seigneur Jésus-Christ. That Jesus has healed her. C'est Jésus qui l'avait guéri. Okay? The next miracle we've had L'autre miracle qu'on a eu, is a little baby boy. c'est un petit garçon, un bébé. The baby was born with problems with his small intestines Le bébé est né avec un problème avec son petit intestin. and was not digesting his food. It wasn't breaking down. Il ne digérait pas la nourriture. And so the doctors had to take this little baby's small intestines out. Le docteur a besoin d'ouvrir et sortir le petit intestin. And he was in the hospital, I don't know how long. 6 months. 6 months. Le bébé était you 6 know. mois à l'hôpital. Yeah, and just young parents. I mean, we're talking very young Des parents. parents très jeunes But they believed God. ils ont cru en Dieu. So they take him back up to Boston, Massachusetts. Ils l'ont emmené à Boston. Okay, and they did more tests on the baby, Ils ont fait encore d'autres tests sur ce bébé-là. and he has a small intestine growing, Puis là, ils ont vu que l'intestin avait poussé. and it's attached to his large intestines. Puis cet intestin-là nouveau qui venait d'apparaître, il était attaché. And it can't be there because they took it out. Puis là, ils ont dit, ben, elle ne peut pas être là. Ils ont enlevé l'intestin. But God's doing a miracle. Mais Dieu est en train de faire un miracle. So he's already got a little bit. Il a déjà un bout qui poussait. We know he'll get it all. Donc, on sait que le Seigneur va lui donner tout ce qu'il a perdu. We had another woman this week. This is all this week. Ça, c'est tout ce qui est arrivé cette semaine. Okay. We had a woman healed of osteoporosis. The doctor said, you don't have it anymore. La femme a été guérie de l'ostéoporose. Yeah. Le médecin il a dit, ben, je ne sais pas ce qui se passe, tu n'as plus. So God's starting to move in the land. Dieu a commencé à bouger parmi nous. It reminds me of the movie. Did you see the Chronicles of Narnia? Avez-vous déjà vu le film Les Chroniques de Narnia? You know, the movie The Lion, the Witch, and the Wardrobe, children's movie. C'est un film d'enfant. Il y a le lion, le garde-robe et Sorcière. la sorcière.
In this movie, the land is all frozen. Dans ce film-là, toute la terre qui est là, tout ce qu'il y a là, c'est gelé. Like Quebec in the winter. Comme ici au Québec durant l'hiver. Only it never went away in the summer. Mais dans ce film-là, il n'y a pas d'été, c'est tout le temps l'hiver. But then, things started to melt. Soudainement, il y a des choses qui commencent à fondre et à apparaître. Because Aslan the lion was back in the land. Parce que le lion qui s'appelle Aslan, dans ça qui représente le Seigneur, il revient dans sa terre, puis là, ça commence à changer des choses. Aslan represents Jesus Christ, the Lion of Judah. C'est ça, le lion représente Jésus-Christ, le lion de Juda, comme c'est écrit dans la Bible. The Lord cannot be in a place and life not happen. Le Seigneur ne peut pas être dans un lieu sans que la vie apparaisse dans ce lieu-là. Because He Himself is life. Parce que lui-même, il est la vie. So, not only will you see salvations, miracles, healings, Je ne verrai pas seulement juste des saluts, des miracles, des guérisons. you're going to have times of refreshing. Vous allez avoir des temps de rafraîchissement. I don't know if you've ever been in the desert, Je ne sais pas si vous êtes déjà allé dans un désert, but you get awful thirsty. mais quand tu es là, tu as vraiment soif. And the heat gets to you after a while. Puis après un bout de temps, la chaleur, ça te rattrape. But when the Lord shows up, Quand le Seigneur apparaît, you have times of refreshing vous allez vivre des temps de rafraîchissement. because He brings living water. Parce que lui amène la vie, l'eau vive. Remember in John 7, it says, Dans Jean, au chapitre 7, ça dit ceci. on the last and greatest day of the feast, Dans le dernier, le plus grand jour de la fête, Jesus took a pitcher of water Jésus a pris un vase d'eau. and He poured it out. Il l'a versé. Now, in a desert environment, to waste water like that Dans un environnement de désert, tu ne jettes pas de l'eau à terre. is a sacrifice. C'est comme un sacrifice de faire ça. And as He poured it out, He said, all those who that are thirsty, come to me. Pendant qu'il vidait cette eau-là, il a dit, vous tous qui avez soif, venez vers moi. A great time of refreshing is coming, everyone. Un grand temps de rafraîchissement vient vers nous. The next thing that's going to happen is the season of barrenness will be broken. L'autre chose qui va arriver, c'est que cette saison de... Comment dire ça? Quand tu peux pas avoir d'enfant, stérilité va disparaître. You know how we know this? Savez-vous comment on sait cela? There was a woman in the book of Genesis called Sarah. Il y a une femme dans le livre de la Genèse qui s'appelait Sarah. And her and her husband were old. Elle et son mari étaient très vieux. In fact, they think that Abraham was about 100 years old. Selon des gens qui disent qu'à ce moment-là, Abraham avait plus que 100 ans. And they think Sarah was 90 years old. Puis Sarah, son épouse, avait 90 ans. Now, I don't know about you ladies, Je ne sais pas pour vous, mesdames, but I don't want to have a baby when I'm 90 years old. moi, je ne veux pas avoir un bébé quand je vais avoir 90 ans. But Sarah never had children. Mais elle n'avait jamais eu d'enfant. Have you ever known a woman that doesn't have children? Est-ce que vous avez déjà rencontré une femme qui n'a pas d'enfant? The desire of her heart, Le désir de son cœur. I want a child. Je veux un enfant. I want a child. Je veux un enfant. And so one day, she overhears God talking to her husband. Une journée, elle est là, puis elle entend Dieu qui est en train de parler avec son mari. This is called Sarah is eavesdropping. You don't have that phrase in French. She's listening when she's not supposed to. OK. C'est comme ça, elle espionne son mari, là. It says she was standing at the door of the tent, listening. Elle était là à l'entrée de la tente, puis elle écoutait ce qui se disait dans la tente. And this is what the Lord said. Voici ce que le Seigneur a dit à son mari. This time next year, L'année prochaine, à ce moment-ci, Sarah will have a son. ta femme Sarah va avoir un fils. And it said Sarah laughed. Puis ça dit que quand elle a entendu ça, elle s'est mise à rire.
That was great faith, right? Elle avait beaucoup de foi. She had great faith. She just laughed at God. Elle riait, elle venait de rire de Dieu. God's big enough. He can handle that. Le Seigneur est capable d'entendre nos fois où est-ce qu'on rit de lui. Là. So God says to Sarah, Dieu dit à Sarah, why did you laugh when I said you were going to have a son? il a dit, pourquoi tu as ri quand j'ai dit que tu étais pour avoir un enfant? Now, you can imagine she's backpedaling now. Là, elle est en train d'essayer de se rattraper. Là. You've got to realize God's speaking to this woman. Imaginez ça, Dieu est en train de parler à cette femme-là directement. Okay? And he says, this time next year I'll visit you. L'année prochaine, si je vais venir, je vais te visiter. The visitation of God La visitation de Dieu birthed Isaac. a fait naître le fils qui s'appelle Isaac. You know what Isaac's name means? Savez-vous ce que ça veut dire, Isaac? Isaac, laughter. Ça veut dire rire. God birthed laughter. Le for Seigneur a her. fait naître un rire. Next one, let's talk about Samson's mother. On va parler après ça de la mère de Samson. Now, Isaac had a great destiny on his life, am I right? Isaac a eu un grand destin, n'est-ce pas? Okay. Samson also had a great destiny on his life. Samson aussi avait un grand destin pour lui. And the Lord comes to Samson's mother and says, you're going to have a child. Le Seigneur vient vers la mère de Samson et dit, tu vas avoir un fils. And she's bold enough to say, really? Puis elle a assez d'audace pour dire, ah ouais, tu penses? That's paraphrasing what she said, but that sounds like she, you know, really? C'est un peu ce qu'elle a dit, là. Ben, ah oui, tu penses, toi? So she says, how do I know this is true? Elle dit, comment tu peux savoir que ce que tu viens de me dire là, c'est vrai? Wait, God standing before her, and she's questioning him. Puis j'ai pensé à ça, Dieu est là devant elle, puis quand elle est en train de dire des choses, puis elle ne croit pas, puis elle pose des questions. Elle argumente avec lui. It's amazing that God doesn't wipe us all out, isn't C'est it? surprenant que Dieu ne tombe pas en colère et qu'il ne nous fait pas disparaître la planète. But he remembers our frame is dust. Puis tout d'un coup, il se rappelle qu'on est fait de poussière. So he says, go get your husband. You're going to do a sacrifice and you're going to have a son. Là, il dit, va chercher ton mari, tu vas faire un sacrifice et tu vas avoir un fils. And he's going to be a Nazarene Ça va être un Nazaréen and he's going to destroy the Philistines. et il va détruire les Philistins. Now, I don't know about you, but I think if God would have showed up to my mother Je ne sais pas pour vous, mais si Dieu serait révélé à ma mère and prophesied my birth, et prophétisé ma naissance, I would have a little bit of fear of God that says, wow, God's chosen me. moi j'aurais eu comme cette peur-là de dire, ben Dieu m'a choisi à partir de ma naissance. Do you know Samson didn't listen to anything God said? Vous savez que Samson n'écoutait rien de ce que Dieu lui disait. He drank wine, Il buvait du vin, he liked the women, il courait après les femmes, and he went out and hung out with the et Philistines. puis il était ami avec ses ennemis. Am I right? N'est-ce pas? Yeah. C'est ce qu'il faisait. But God, Mais le Seigneur, it might look like he wasn't listening, but in the end, he destroyed the Philistines. si on regarde sa vie, on a l'impression qu'il n'a jamais obéi, mais finalement, à la fin, il a détruit les Philistins. No eyes, in captivity, À ce moment-là, il était rendu bound, aveugle, il était esclave, il était attaché. and God still used him. Dieu l'a quand même utilisé. I don't care where you're at, when God shows up, God will use you. Où que vous soyez maintenant, quand Dieu va se révéler, il va vous utiliser. Oui. Amen. What God speaks into your life, Quand Dieu proclame des choses sur votre vie, in the end, you'll accomplish what God says, Dieu va accomplir ce qu'il a dit. because it's God. Parce que c'est lui, Dieu. It's God in you working it. C'est Dieu qui travaille en vous pour que ces choses-là vont s'accomplir. Let's talk about another divine visitation. On va parler d'une autre visite du Seigneur. There was a young girl
maybe around 14 to 16 years old, Il y avait une jeune femme qui avait peut-être 14 à 16 ans. and her name was Mary. Son nom, c'était Marie. And the angel of the Lord showed up L'ange du Seigneur lui apparaît and said, the Holy Ghost is going to come upon you, and you're going to bear a son, and his name will be Jesus. Il dit, le Saint-Esprit va venir sur toi, puis tu vas être enceinte. Puis ça va être un fils qui va s'appeler Jésus. You know what's amazing about Mary that was different about the last two ladies? Ce que Marie se démarque des deux autres femmes qu'on a parlé avant, She really didn't question God. She wondered, how can this happen? elle n'a pas questionné Dieu ou argumenté avec lui, mais elle a plutôt dit, comment est-ce que ces choses-là peuvent arriver? And guess what? Then she says, whatever God says, I'm his handmaid and I'll do it. Puis sa déclaration finale, c'est Seigneur, quoi que ce soit que tu veux, c'est ça, ça va être correct. And from her birthed our Savior, De elle est sorti notre Sauveur, who set us free. qui nous a libérés. This divine visitation that's coming, Cette visitation divine qui vient vers nous, God is going to start to overshadow his people. le Seigneur va venir puis sa présence va se manifester sur son peuple. Now, realize something, everyone. Everyone that says they're Christians aren't. Vous devez comprendre quelque chose, que ce n'est pas tout le monde qui dit qu'il est chrétien qui l'est. Do you know that? Vous savez ça? Yeah. But God's going to overshadow his people, Le Seigneur va couvrir de son ombre son peuple. and they're going to pick up their cross Et ce peuple-là va prendre sa croix and walk with the Lord et vont suivre le Seigneur in such a way d'une façon spéciale. that miracles will once again be in the earth. Où est-ce que les miracles vont revenir sur la terre encore une fois? It says in the book of Joel that in the last days I'm going to pour out my spirit on all flesh. Dans le livre de Joël, c'est écrit, dans les derniers jours, je répandrai mon esprit sur toute chair. Peter quotes this at Pentecost Pierre recite ce verset-là le jour de la Pentecôte. because the Holy Spirit came and fell on everybody. Parce que le Saint-Esprit est venu et est tombé sur toutes les gens qui avaient là. And he says, this is what was written in the book of Joel. Puis là, Pierre dit, c'est ce qui avait été annoncé dans le livre de Joël. And do you realize that people were even healed by Peter's shadow after that? Savez-vous que même l'ombre de Pierre pouvait guérir des gens? He walked down the street and people would get healed with his shadow. Il se promenait sur la rue, puis son ombre touchait des gens, puis ces gens-là étaient guéris. There's been periods of the earth's history where things like this has happened. Il y a eu des moments dans l'histoire de l'Église où est-ce que ce genre de choses-là est arrivé. The old mystics would heal and raise people from the dead. Les vieux mystiques du Moyen-Âge, ils ressuscitaient des gens. Des guérisons extraordinaires aussi. It's when God shows up. C'est à ce moment-là, c'est que Dieu se révélait. So what should we do about this now? Mais maintenant, qu'est-ce qu'on va faire, nous, avec ça? I think we need to position ourselves to receive what God's doing. Notre travail, c'est de se positionner pour pouvoir recevoir ce que Dieu est sur le point de faire. We can no longer walk in the sin that we've been walking in. On ne peut plus marcher dans les péchés qu'on faisait avant comme s'il ne se passait rien. It says in Acts 3:19, Ça dit dans Acte 3:19, repent and turn to God so that times of refreshing will come. repentez-vous et tournez-vous vers Dieu afin de vivre ou d'expérimenter des temps de rafraîchissement. I don't care who you are. Je n'importe qui vous êtes, All of us have sin in our life. chacun de nous, on a des péchés dans nos vies. Listen, if you could hear my thought life, you'd know I got sin. Si vous pourriez lire mes pensées, vous sauriez que j'ai des péchés. See, we might look good on the outside, Peut-être qu'on paraît bien à l'extérieur, but it's in here that counts. mais c'est ce qu'il y a à l'intérieur qui compte. It's in here we've got to lay on the altar.
C'est ce qu'à l'intérieur qu'on doit mettre sur l'autel de Dieu. I just read a book written by Bob Jones. Je viens juste de lire un livre qui a été écrit par Bob Jones. Do you know who he was? Bob Jones, vous connaissez, c'est un prophète qui a vécu aux États-Unis. And he was writing a book, Did You Learn to Love? Puis dans ce livre-là, ça dit, le titre c'est Est-ce que tu as appris à aimer? And what this came from was a revelation where God took him to heaven. Ça vient d'une expérience qu'il a eue où est-ce que Dieu l'a pris puis l'a amené au ciel. And he was in a line that was standing before Jesus. Il était dans une ligne des gens à la queue qui étaient devant Jésus. Okay? And as they would step up to Jesus, Pendant que ces gens-là arrivaient devant Jésus à tour de rôle, Jesus would ask them, Did you learn to love? Jésus, la seule question qu'il posait, c'est As-tu appris à aimer? And of course, they would say yes or no. Il y a des gens qui disaient oui, il y en a d'autres qui disaient non. And whatever their response was, okay, Quelle que soit la réponse, the Lord would kiss them on the lips le Seigneur lui donnait un bec sur la bouche, and take them into his heart. puis là, il les prenait dans son cœur. Okay? But off to the left, there was a conveyor belt going down into darkness. Au côté, il y avait plein de gens qui étaient au côté, là, puis c'était comme un convoyeur qui faisait tomber les gens dans l'enfer. And there were people on this conveyor belt. Il y avait des gens qui étaient là sur le convoyeur, And they were wrapped into whatever their God was on earth. Ces gens-là étaient enveloppés de quoi que ce soit qui était leur Dieu sur la terre. One man was wrapped in money. Il y a un homme qui était comme enveloppé ou attaché avec de l'argent. He couldn't walk, he was just wrapped in money. Un peu comme une momie, il était attaché, il ne pouvait pas marcher, il était enveloppé d'argent. And he has no way of stopping himself Il n'y avait rien qui pouvait l'empêcher de tomber dans le trou, from going down into eternal darkness. puis aller dans les ténèbres éternelles. One man was just a head, a big pumpkin head. Il y a un homme, c'était juste une grosse tête. And Bob asked the Lord, he says, what's wrong with him? Là, Bob, il a demandé au Seigneur, c'est quoi, qu'est-ce qu'il y a, lui? And the Lord said, oh, he was an atheist. Ah, lui, il dit c'est un athéiste. And he thought highly of his thoughts. Il pensait, il avait une très bonne opinion de lui-même. So for eternity, all he'd be is a head Mais in darkness. tout ce qui va être pour l'éternité dans les ténèbres, c'est une grosse tête. One man, he said, was wrapped in his lawn, his grasses. Un autre homme était attaché de son gazon. Some people, he said, would scream out, oh no, he's real. And we laughed at him and we made fun of him, but he's real. And they would be going down into darkness, and that would be the last light they ever saw. Il y a des gens qui se tournaient vers le Seigneur, puis là, ils voyaient, oh non, il est vrai, il existe. Puis ça ne les empêchait pas de tomber quand même dans le trou. La dernière lumière qu'ils ont vue avant de tomber dans les ténèbres, c'est la face du Seigneur. Why I shared that with you is that we need to get rid of any other God in our life. Pourquoi je vous dis ces choses-là? Que chacun de nous, on a besoin de se débarrasser de tous les autres dieux qu'on a dans nos vies. We need to learn to love. On doit apprendre à aimer. Amen. He said that one woman, okay, in front of him was this big black woman. Il dit qu'une des femmes qui était là devant lui, c'était une femme noire qui était très grosse. And she had about 100 angels with her. Il y avait peut-être une centaine d'anges autour d'elle. And then when she walked up to the Lord said, did you learn to love? Là, quand elle a approché du Seigneur, le Seigneur lui a demandé à elle, est-ce que tu as appris à aimer? And she said, yes, Lord, I learned to love. Elle dit, You oui want to do it Seigneur, just like that? Yeah. avec le gros accent du sud, là, oui Seigneur, j'ai appris à aimer. Kissed her on the lips and took her into his heart. Il l'a embrassé sur les lèvres puis il l'a pris dans son cœur. The next woman right in front of Bob, L'autre femme qui était juste en avant de lui, the Lord said, did you learn to love? là, il a demandé à elle aussi, est-ce que tu as appris à aimer? She said, no, Lord, I didn't. I only loved myself. Là, elle a dit, Seigneur, non, je n'ai pas appris à aimer les autres, je m'aimais juste moi-même. But I tried to love you.
mais j'ai essayé de t'aimer toi. He said, you did. Le Seigneur dit, oui, c'est vrai, c'est ce que tu as fait. He said, you'll enter my rest, but there's nothing else for you. Il a dit, tu vas rentrer dans mon repos, mais il n'y a pas de récompense pour toi. He kissed her on the lips, went into his heart. Il l'a embrassé sur la bouche, puis il l'a pris dans son cœur. Bob said, this is the best day of my life. Puis là, lui, c'était son tour. Là, il a dit, ça, c'est la plus belle journée de ma vie. He says, I got it made, I've made it to heaven. Je suis rendu au ciel, je m'en vais au ciel. Il était content. He says he's expecting Jesus just to pucker up and kiss him. Là, ce qui s'attend, c'est Jésus va me donner un bec, puis je m'en vais. And the Lord stops Bob. Puis le Seigneur, il l'arrête, puis il dit, non. And Bob's waiting for his kiss. Lui, il attend, il veut se faire passer. He says, no, Bob, I've got to send you back to earth. Le Seigneur dit, non, il faut que toi, tu retournes sur la terre. Because I have 1 billion souls I want saved. Je veux sauver 1 milliard d'âmes. And he says, you have to prepare the ministers for that harvest. Puis toi, ton rôle, c'est de préparer ceux qui vont engranger cette récolte-là de 1 milliard d'âmes. I want to be one of those ministers. Moi, je veux être un de ces ministres-là qui vont engranger 1 milliard d'âmes. I want to gather. Moi, je veux rassembler. Amen? Amen. Amen. So tonight I'd like to do a couple things. Ce soir, j'aimerais ça faire une coupe d'affaires. Okay? One, I'd like to pray for healing. If there's anybody here that needs a miracle or needs healing, we're believing God is going to do that tonight. Ce soir, on veut prier pour la guérison. Si vous avez besoin de guérison, on va prier pour vous ce soir. Okay? The next thing, we've got some prophetic words for some people. La deuxième chose, on a des paroles prophétiques pour certaines personnes. Okay? So, I'd like to start with this. Is there someone here that has really been pressing into God for something? Est-ce qu'il y a quelqu'un ici qui vous vraiment vous cherchez la face de Dieu pour quelque chose? You've been asking God and asking God for this one thing. Vous demandez à Dieu sans arrêt pour cette chose-là. Une chose. Est-ce quelqu'un ici? You've been asking God for one Levez thing. votre main, tiens. Une chose que vous êtes là, vous Can you persistez. come up here? Venez ici en avant.